Every year when monsoon hits Assam, the people living in the low-lying areas are the first casualties. According to reports, effects of 2019 floods have been the worst in the last 10 years. But life does not come to normalcy immediately after floodwater recedes. It takes a toll on the people, their livelihood, and health. In order to highlight the apathy of the people affected due to flood, East Mojo did a ground report on the aftermath of the floods. Gubhali, a small village in Morrigaon district, is one of the many villages that faced the flood fury. With 180 houses and 1,400 people affected, those living in Gubhali are fighting to get back to normalcy. পানী যেতিয়া আহিছে আহাৰ সময়ত আপোনাৰ মানুহবিলাকে তাৰমানে সময় পোৱা নাই এনেকৈ আহিছে ৰাতি দিন মানে ভাবিছে মানুহ কমিব বুলি কওঁতে মানুহৰ ঘৰে দুৱাৰে পানী উঠি গ'ল কিছুমান বস্তু আপোনাৰ কিছুমান ওলাই গুচি গ'ল উঠি গ'ল ধান কিছুমানৰ বেয়া হৈ গ'ল ভঁৰালত তেনেকৈ কিছুমান মানুহ ৰাস্তালৈ যাব লগা হৈ গ'ল ঘৰ চৰ এৰি পেলাই তাৰপিছত তাত থাকিলে বহুত দিন থাকিলে এতিয়াও মানুহ এই যে কিছুমান ভাঙিছে ঘৰ আহিব পৰা নাই এতিয়ালৈকে আপোনাৰ তাতে আছে কিছুমান মানুহ তেনেকৈ বহু মানুহৰ আপোনাৰ এই গাঁওখনত মানে ক্ষতি হৈছে মানুহবিলাকৰ আৰু মোটামুটি 15 দিন একমাহ লাগিবই এইবিলাক আৰু তাৰপিছত যদি আকৌ পানী বাঢ়ি যায় তেতিয়াহ'লে আৰু এই সম্ভৱে নহয় 2-3 মাহ আৰু Houses covered in mud, plants and trees still submerged. These are the remains of the flood that can be seen even after weeks since the flood took place. Several lives were also lost during the floods. Many lost their homes, their source of income. But only few have garnered the courage to fix the patches caused by the floods. ৰাতিয়া ধৰক এতিয়া পানীটো যেনেকুৱা হিচাপত আহিছে সেই হিচাপততো মানুহ ফটককৈ যাৱা টানে যেতিয়া ধৰক ভাত পানী খাই মানুহ মানে বস্তু সামৰিবই পৰা নাই আহিলে পানী আহাৰ পাছৰ এইটো বছৰত কেনেকৈ বস্তু সামৰিব কিছুমান বস্তু সামৰি নিলোঁ ৰাস্তাত কিছুমান গ'ল লুটি কিছুমান ঘৰতে আলাই থৈ গ'লোঁ ওপৰত চিলিঙৰ ওপৰত এনেকুৱা অৱস্থা However, not all has been able to shift back to their homes. There are many who are still waiting for the water to recede as they take shelter in makeshift huts seen beside the National Highway 37. After all, that is all one can do to protect his family. और बानपानी आया करके मैंने उसको सब तो डूब गया हाँ डूब जाने से हम इधर आया इधर सांग बनाया सांग भी तोल गया अभी कहाँ जाएगा तो वो रास्ता में रुकता है किमान कष्ट गरु दुगो मर गया ছাগলি একটু মর গিয়া পানী আহিছে ঘৰটো বাগিৰে ফুৰছে এতিয়া পানী আছে থৈছোঁ দেখাই যাই আছে আকৌ এই ইমান খেৰ আমাৰ 8-9টা গৰু আছে চব খেৰ ফচি গ'ল আৰু এই অৱস্থাত আছোঁ এই চৌকাটোত আপোনালোকে নিজে দেখিছে কি অৱস্থাত খাই আছোঁ Few of the families in Gubhali village allege that they never received any help from the government and are left to fend for themselves. सरकारी नहीं दिया हमको एक दिन आया है 2.5 किलो चावल दिया एक दिन से बाहर आदमी थोड़ा थोड़ा दिया है बिस्कुट किबा किबी सिरे किंतु सरकार पे हमको एक ठुई बात दिया है 2.5 किलो चावल मिला है और 1 पुआ दाली मिला Reporting from Ground Zero at West Mayang Gubhali village, this is one of the villages in Assam which has been badly affected by the floods that had taken place recently. Speaking to the locals, I've got to know that this dry land that we can see earlier was covered up with water, which the level was somewhere around here. Now, the villagers are still getting ready for another flood, which will be the third phase of Assam floods to hit the village. My question is, what has the government has the government taken any precaution or what steps has the government taken to avoid any calamities or any casualties?
Reporting from East Mojo, this is Princess Kiri Rashir. To know more about Northeast India and get the latest news and updates from the region, follow East Mojo. Please like, share and subscribe to our YouTube channel and also follow us on our other social media platforms. Thank you.